عليكم. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. هذاك الديسكور ديال البارح تيمنعنا باننا نفوتوا 10 كيلومتر من البلاصه فين ساكنين، دونك اضطريت انني نخرج اليوم باش نمشي للجزار parce qu'il y a 50 km. Donc je ne pourrais pas faire une recette aujourd'hui non plus et donc on doit absolument aller chercher la viande parce qu'on ne peut pas le faire à partir de ce soir minuit. Ça entre en vigueur le samedi, c'est-à-dire à partir de minuit, enfin après minuit. Et là, après ça, je suis dans le sens de l'ouest de Paris, loin de Paris. Je vais à 50 km. Après, il faut que je revienne chez moi pour aller dans l'autre sens, dans le nord, pour aller dans les bazars arabes acheter tout ce qu'il faut pour Ramadan, parce qu'on va leur fermer boutique. Donc je vous ferai des petits aperçus tout à l'heure pour pas faire long, mais à plus alors. Donc voilà, je suis chez le boucher maintenant. On voit bien, regardez les gens qui font la queue. Il y a encore des gens dehors parce qu'ils laissent entrer شويه بشويه. مصيبه داروها لينا والسلام، والناس جايين وحنا ملي كنا في الطريق الناس هربانين. Ceux qui font du travail, du télétravail, ils partent en dehors de l'île de France pour être plus libres. اللي عنده une maison secondaire واللي عنده حبابه واللي يمكن يمشي لبلاصه اخرى. Ce qui fait tout le monde quitte l'île de France aujourd'hui parce que demain ça sera pas possible. الطريق عامره. Oui les filles, me revoilà. On vient juste de quitter le boucher. J'ai fait la commande hier par WhatsApp et malgré tout, il n'a pas pu tout préparer parce qu'il y avait un monde fou, une queue interminable. Et parce que les gens ils sont tous venus en catastrophe. Donc il y avait beaucoup de monde, aussi bien pour parce qu'il fait boucher, il fait épicerie aussi avec les choses pour Ramadan. Et le poulet fermier, les pintades et tout ça. Donc il faut faire la queue pour la viande, après il faut faire la queue pour le poulet. Et quand tu prends quelque chose, il faut aller payer et revenir encore faire la queue pour récupérer. Donc c'est une galère. C'est une galère et c'est pas fini. Là, on vient de le quitter. On va aller chez les Arabes pour acheter مستلزمات رمضان. اللوز، سميده، الزبيب et tout ce qui s'ensuit. والطحين لما تنشريش من هنا. هاي السميده الرقيقه تنشريها من هنا ولا من هاد البلاصه اللي غادي نمشيو ليها ماشي من هنا. حنا عاد غادي نمشيو دابا. يلاه on vient de quitter le boucher, la ferme, et je vous reprendrai après parce que vous n'avez pas un joli paysage et un camion. Une fois on est sur la route, je reprendrai. Regardez dans l'autre sens les gens qui fuient l'île de France. Tous les gens qui font du télétravail ou qui ne sont pas, ou qui sont retraités, ou ils quittent. Ça s'est passé quand il y avait un confinement dans dans une autre région. Ils ont fui aussi. Et là, ce matin, il y en avait beaucoup plus. Et là, les gens partent. Ils ne veulent pas subir les contraintes d'être contrôlés, les contraintes de ce confinement bizarre. Ce confinement qui n'en est pas un, et ce confinement où les transports en commun sont bondés et où il faut éviter de monter dans une voiture, de faire du covoiturage. Oui, Choupette. Oui.
هي ما بقات 12 الليل، عاد هذاك الشهر اللي درتو تما يترقد في الحامض والملحه. Oui les filles, voilà, je viens juste de rentrer, je suis lessivée. Regardez, je dois nettoyer tout ça. هادشي كله اللي في الميكات كيتحك بلو جافيل، ان شيفون ولا اون ايبونج بلو جافيل، وتمسح تاني حتى ينشف. ومنين نسالي هادشي عاد غادي نقول بسم الله في الحماوه هنايا. المهم نشوفكم ابخي. عييت. وي لي في، يلا لقيتوني كملت دابا. الي كوا الي 11h دو سوار. يلا مسحت هادشي نشف. شوفوا هذا بنات مجهول ديال المدينه. الى ان غو زوين بزاف. وهذا خلاص كومون نابيل سا دقلت نور. جي ديكوفير شتي داك البلاصه اللي مشينا لها فين كاين الفيرما. جي ديكوفير دي بازار، ما اضطريتش نمشي حتى لديك البلاصه الاخرى. جي ديكوفير دي بازار عندهم دي بري تري تري انتريسون. بحال دابا هادي ب 4 اورو، الوغ في بلاصه اخرى هادي تديها ب 7. ديك البلاصه اللي ما كتمشي لها الزبيب رخيص. هذا تنجيبوه ب 3 4 اورو. فيه 400 غرام واقيلا، هذا فيه 500. هنايا شوفوا داير 1.99 فريمون رخيص. ولكن ديك البلاصه فيها غير العرب غير العرب غير العرب. هذا 3.99 سي لو ميم بري، سوف كو هذا الي ان بو بلو مو، وهذا داك الناشف. بون هادي عزيزه على ولدي جبتها له. كاين هذاك التمر، هذوك التموره بجوج دقلت نور ومجهول. وكاين هذا داير بحال المسكيكه هنا كيدير كشوينغوم بحال هذا. ما عقلتش على شحال الثمن، مي ان توكا سي با شير، سي با شير. بون الجبلان عندي بزاف باسكو جو ليوتيليز تو طون دون لا سالاد. جبت غير هادو، ها هما هادو. هادي الوحده تنشريوها بشحال ب 4.35. هنا دايره 2.99. هذه البلاصه هذه فيها دي شوز انتريسون. هذا كيلو، 1 كيلو 3.80. غير بحال هادي راه 3.80 ولا ب 4 في بلاصه اخرى. Ça c'est le sucre glace 3 اورو الكيلو، alors que في بلاصه اخرى غالي بزاف. هادو ب 3.90. il est plus cher que هذا في البلايص اخرين. il est beaucoup plus cher que الاخر البرقوق، لو دوبل ديال ثمن البرقوق. هذه شحال فيها 400 غرام تقريبا 4 اورو. مخير شريت حتى البرقوق راه درتو لهي في ماريو. هذه فرينه ديال فرينه ديال اللوز 5 اورو. هذا 2.5. والله لا تبعك فين تمشي في انيا. وخلاص هذا شريت 4 فيهم 700 غرام. ما عرفتش شي وحده اللي فيها الثمن. وقيلا ب 6 اورو، 6 اورو الباكيه. الوغ كو في بلايص اخرين فيها 700 غرام، في بلايص اخرين لو كيلو اتا 13 14. البرقوق ça c'est les primo d'argent 5,50 فيها كيلو هذه. وسي لو كاليبر
28-33 داك الكبير واللي كيكون رطيب. غنبقى ديما نمشي تمايا لان هذا نشوف الثلاجه. جي ديكوفير دي شوفوا شحال من عام وانا ما عارفاش هذيك البلاصه كيوقفوا فيها الناس. كندوز قدامها باش نمشيو للفيرمي، ولكن ما عمري ما وقفنا تما. كنشوف كيبانوا ليا الناس بزاف وكيبانوا ليا الارض دايرين تمايا. ما عمري جامي بونسي بان راه كاين دي بازار عندهم داكشي ديال العرب ديالنا مزيان، سورتو اثمنه مناسبه. Bon, c'est vrai que c'est loin, c'est 50 km et puis il y a le risque تما دائما بحال دابا ملي كنا حنايا في ديك لي بازار، البوليس غاديين جايين بلي فواتور ويوقفوهم دوك الكحل ويبقاو يقلبوا فيهم ويقلعوا الماسك ويقلعوا الكاسكيطه باش يشوفوا وجههم. ما عرفت. المهم باش نقول لكم اني كملت، ضربت التماره ولكن كملت الحمد لله. جبت قرفه 3.50 سالت لي هادي، باقا لي غير الغبره. وجبت سميتو الاخر لي زاموند افيلي حتى هما ب 5 اورو 4,99. Vraiment c'est des prix très intéressants pour اللي تعرف بلايص اخرين. البنات اللي ساكنين في فرنسا راه غادي يعرفوا. غاديش تعجبكم لا فيديو parce que c'est des corvées, mais c'est tout ce que j'ai pu faire aujourd'hui parce que j'ai pas eu le temps ni de cuisiner ni de faire autre chose. Sachant que les travaux à la maison, les travaux que j'ai fait à la maison se sont terminés ce matin. Et j'ai même pas encore eu le temps de nettoyer الحمامات من داك الغبره البيضاء اللي كتكون ديال السقف وداكشي. والله ما لحقت. غدا عاد نشوف si je suis bien je vais le faire, sinon ça attendra. J'ai mal au dos, donc je vais attendre que d'aller mieux pour faire le nettoyage et remettre tout en place. Allez, je vous souhaite une bonne soirée et je vous laisse fi amanillahi wa hifdih.